Nimetaisiwa, maisha mai yanireme, dunia inibiria, kama pia sinilawa, yani titaisiwa. Nahubile o ulo ndjema zinibakie. Bauye shidja uzo tsi ndjema kazina mana. Nahubile o ulo ndjema zinibakie. Bauye shidja uzo tsi ndjema kazina mana. Eni yalala baisa yaona ndjema, ukiwa zambie za mhoza. Eni yalala baisa yaona ndjema, ukiwa zambie za mhoza. Aibane sidjini hamba kama inga mhono, eroho inemelea, otsoendelea nora. Saba mtsu mshiriki ukae hanidiwaza, bainge hanidiwaza, toka hanitoa dunia. Bahamwe mi tsinosiwa, tonidariza eroho, udjisa kweli uzamba, na ndo leo ngilo raha. Bahamwe mi tsinosiwa, tonidariza eroho, udjisa kweli hozamba, na ndo leo ngilo raha. Odjitamka na sibuzi, uraditsisiha. Twamaya irende hala halele, ibo wanama. Odjitamka na sibuzi, uraditsisiha. Twamaya irende hala halele, ibo wanama. Kadi wakotsola wawo wamona nayi, onlo hayati mi neona. Badi wakotsola wawo wamona nayi, onlo hayati mi neona. Aibane sidjini hamba kama inga mhono, eroho inemelea, otsoendelea nora. Saba mtsu mshiriki ukae hanidiwaza, bainge hanidiwaza, toka hanitoa dunia. Watukufu na rilaike, on partage ensemble, s'il vous plaît. S'il vous plaît, na partage ensemble. Mwananyangu apara kahuparia. Mwananyangu mtukufu Mbadi. Khadija Abdu. Na rileke kwezi kwezi. Na rizidi partage kwezi watukufu. Yoni batwalishe roho. Shaoma hana elewa. Udja mwe mabandonsa. Jean-Far Ahmada. Ensemble pour partager, ensemble pour partager. On doit liker ensemble kwezi watukufu. Abe ziara nafanyiwa, angamiziwa. Galali halebusa ni ajali, yadjuwa hutswa. Sabe ziara nafanyiwa, angamiziwa. Galali halebusa ni ajali. Martina Marna, on partage ensemble. Faher Ben Junior, Ensemble. Narileke kwezi watukufu. Aibo masikini ye dunia. Enisaneshelea tsozi unitishia. Aibo masikini ye dunia. Taibane sijini hamba kama inga mwono ye roho ilembelea. Shelea. Marhaba, Madame Natacha Omara. Anidiwaza bai, anidiwaza, anidowa dunia. Taibane sijini hamba kama inga mwono ye roho ilembelea, ngotsweshelea ndoa. Sabu ntsu mshiriki ukaye hanidiwaza, bainge hanidiwaza, toka hanitowa dunia. Taibane sijini hamba kama inga mwono ye roho ilembelea, ngotsweshelea ndoa. Sabu ntsu mshiriki ukaye hanidiwaza, bainge hanidiwaza, toka hanitowa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, kwezi wababatru watukufu, wamayatru, wahu libea, nena watiti. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu kwezi, nasifikira amba takdiran, wakati morde unu leo rawaswili pvani, izi fikira zatru pia na izi hikima zatru, riwone ntsi yatru yendre mbeli, riwone ntsi yatru ipare wana watukufu wa malezi, wajuwao maana ya ulela ntsi, wajuwao maana ya uhafadhwi ntsi, wajuwao maana ya imiji yao, wajuwao maana ya izikomini zao, wajuwao inamna iliyo amba nde wadzwaliwa, wajuwao ukamba wawaswili harumwa ulemengu unu pvani pvwatsina ukamba ne wapvingi shitru. Leo ini pvani, Mungu ajaaliye kula mwana mtukufu aelewe ukamba ne risaidie uumma kula ajipara wamba wa usaidia, asaidie uumma rilawe moni na shizaya بإذن الله الكريم. Donc wananya watukufu wa baada ya wamuka amba ne niwaswili harumwa barnamaji maorde iyo leo. Ya wamuwaswili harumwa barnamaji morde iyo, nisifikira amba pvwa wanadamu wojorenga amba Abega waye agressif. La. La abadan. Wami tsi agressif, wala tsaparo dzoka agressif. Nitsotamani nimwambieni mpavi, muhimu nimwenyeseni mwana pavi, muyelewe umsungi wangu, muyelewe ili dhihabi langu mwana pavi, wao wanielewao dhihabi langu, watsoelewa amba ne, wahimwa mke Abega pvani namna ini, watsoelewa amba haluhu kwezi sabu Abega kasina haki. Iyo de imana. Basi wanjuwao kwezi. Nisiregea mwana mpavi pvani pvo rije rantame nienyese wantru warenga intsi yatru. Wami nidzipara pvani rangu nahulukiwa, rangu nadzwala, rangu nadzwala. Ata niwaswili leo ini pvani, rangu nadzwala. Ata niwaswili leo ini pvani, rangu naona ulemengu, nabuha ankili naona ulemengu. Tsienshi Ndzuwani. Baada iliyo amba tsilawa harumwa muji mtukufu wa Tsembeho. Jamais rasa rangu wakati pvwakashtwirwa komite, pvwaka komite za miji. Tsaparo dzoka amba ne nibelehwa harumwa komite. Tsaparo dzoshtakilwa harumwa komite. Rilawa pvapvo harumwa umuji watru, muji mtukufu wa Tsembehu, tsaparo dzoshtakilwa harumwa umuji wa Tsembehu, mtukufu wa Tsembehu, tsaparo shtakilwa gendarmerie. Na pvapvo pvwa gendarmerie harumwa umuji wa Tsembehu. Tsaparo dzoshtakilwa gendarmerie. Tsaparo dzopvira amba tsihukumilwa harumwa shitru komite za miji. Rasa. Tsisurongoa amba tsafanya dambi suku, au tsaparo dzofanya dambi suku. Rilawa pvapvo. Tsiwaswili tsika Ngazidja, harumwa shisiwa ntsi tukufu ya Ngazidja. Tsienshi Ngazidja, tsaparo shtakilwa ni gendarmerie Ngazidja, tsaparo dzowona wami rangu na dzwala, rasa tsaparo dzodjuwa amba tsishtakilwa. Jusqu'à leo ini pvanu. Jusqu'à leo ini pvanu. Tsaparo dzodjuwa amba tsishtakilwa, pvo ika amba tsiwono shitru irone ka gendarmerie, ka polisi, ka itsoko yontsi, amba ne tsiwono hana harumwa trongo mbovu. Watukufu, namuamini zinu nimwambiano pvanu. Wami mwana wa maswilaha. Wami mwana wa maswilaha. Labda suku mbili, nde nadjidjuwa amba tsibabiana na mntru harumwa mrenge Ndzuwani. Suku mbili, nde nadjidjuwa amba ne tsibabiana na mntru harumwa dago djitukufu la Vaibeni harumwa mrenge. Harumwa mrenge. Izo nde suku nadjidjuwa. Wami tsaparo dzo mana na mntru. Iyo bahati nde unipara amba tsimana na mntru. Tsisurongoa amba tsitsoshtakilwa. Tsisurongoa amba pvale tsisina kosa. Tsisurongoa amba tsisina dambi. Nisienyesa mwana mpapvi parcours yangu. Mana pvwa wantru watsaho waonese, au waelewa amba Abega unu agressif. Wami tsi agressif. Wallahi la-adhwim. Be leo zinu rizilaguo, mana trini rizilaguao. Watukufu, ntsiregeya. Mana trini rizilaguao. Tsimwambiani amba mengoni mwa wadunga ibahari, wadjuwa hale mwanadamu apvuhao harumwa videta roro, wami tsa pvapvo, tsika pvapvo. Tsiwono hale kiyama, mntru awono ikiyama, tsika harumwa ibahari ya usha Maore. Iyo tsitsodjuwa na hana, au nadzisifu. Pvapvo nakutsaha nienyese mwa mpapvi iparcours yangu, wami tsaparo mana na mmani wangu. Wami mwana wa maswilaha, tsidzwala ha maswilaha. Tankuhu ya hinibabia, na wami tsako itushe. Iyo nde heli yangu. Wami nadzwala. Nalelesheha. Pvapvo watukufu ntsaha nienyese trini. Leo ini pvani, baada wami tsi agressif, be nitsaha numrongodze Asumani Azali ha utaratibu. Na nrongodze na walio na intsi yatru wairenga ha utaratibu na umakinifu. Utaratibu na umakinifu. Nsuwarongodza ha umakinifu na uamani. Nde umwambia Asumani amba Asumani, usone ijaraha iyo. Ijaraha iyo yahupara. Waremwa pointe, pointe ancien. Pointe ancien waremwa yo. Wakotsaha udzonywa na masembeya. Na ikawa umwanadamu wadzwala na baba na mama, ika ilazimu ha upesi, na ika pvwa mntru wamrenda nayi, utolere. Na hikapvo wantru mwakomana utolere. Wallahi la adhim. Leo wabega suhanyesa qualité zini. Vulishia zono hambio pvani. Yika ilazimu uzunguhe amani harumwa intsi, uzunguhe ndzia, umezibe, ta intsi yengie harumwa amani. Intsi ike na utaratibu. Parce que kapvwasi trongo wako iyenyesa harumwa lidunia na wenyesa lidunia, amba msona ya masiwa ya Komori mararu ya harumwa amani. Mtru udjoenda ta minuit za uku. Iyo nde zitrongo wako ziyenyesa ile paro pare puissance. Ma puissance wahuwanili, waelewa amba intsi ya Komori kweli ya harumwa amani. Ubuzu wenyesa amba namngalie shisiwa ya Maore, yilio na Mfarantsa, yilio na puissance, na uyo kaisi harumwa amani. Izitrongo izo wako ziyenyesa, wame abega nde kula siku nako zirongoa pvani. Wende ta uvingi mtru dhwamana wa izi banki, umwenyesa, umwambia amba uono, harumwa intsi yatru yini, wantru wodjoenda ha imindru, wala wa miji ta wangia miji kwaparo para mtru ahutushe. Uja suku mengo na suku, uyelewa amba lazima usirisidza wa Komori, derrière usifanya zo wapvendza harumwa masiwa, wende urongoa zangina umwendze, ta wahija uja wahilavia wa Komori, na uwayenyesedza Maore wawe mlibwavu, na uyenyesedza amba kapvwasi dja wawe, kula tsofanywa madhara utsomwadibu, utsomfanyia zo za lazimu. Uyelewa? Izo mengoni mwa izitrongo zaka harumwa ishitswa yaho. Usulavia wa Komori, wahika Komori, wamolagua shikomori, wahimolagua shifarantsa, au usilagua na uwadjeni umwendze, usiyenyesa amba harumwa intsi yatru pvwa amani, pvwa utaratibu, pvwa umakinifu. Uja ulapva, tsuhambia amba Asumani, attention, attention, usudjirenge djabar, usidjirenge Maore nde Firiaona. Uja ulapva, amba kapvo mtru ashindo huziya kusende pvwa hano. Kapvwasi mtru ashindo huziya wamba kusende pvwa hano, mtru wona adjikaze. Iza alama tsi zani. Nisitiye video mwana mpapvi pvanu. Nisitiye video mwana mpapvi pvanu. Ulapva. Tsiyani. Hari sirikali kerisera, ahina mwambiona omdjo msiya ntsini baka. Nofahamu, bakudjolo hasara. Eza pvili, emalezi yahangu nafanyiwa mi tsikiri nashangaziwa. Hari sirikali kerisera, ahina mwambiona omdjo msiya ntsini baka. Nofahamu, bakudjolo hasara. Eza pvili, emalezi yahangu nafanyiwa mi tsikiri nashangaziwa. Hari sirikali kerisera. Naam. Ulagua makalima yani, Asumani, Mwezi Mungu akauhanyesa amba weye nde mwendza nguvu. Mungu akuhanyesa amba waye nde mwendza nguvu, waye nde aliyowekewa he amba kapvo mtru ashindo mbambao. Waye nde aliyowekewa he amba kapvusi mtru ashindo mtushewo, wala kari, wala kabali, wala kasina siku atsoriyao. Mwezi Mungu wekewa he. Ta wao walio na ezi Maison Blanche, walio Maison Blanche Marekani hoho, ne woriya Donald Trump unatushewa. Kapvwasi mwanadamu harumwa ishipvandre ya ntsi, aja harumwa ishipvandre ya ntsi, Yalazimu kamba aelewe amba katsojua touchewa, au il est intouchable, katsojua adéviewa. Na Asumani uja usila babani, amba kabu mtru ashindo hutouchewo, kabu mtru ashindo huzia ubwahano, kabwasi mtru ashindao. Vavo na ika ukana ankili, la udjeluka shumbe binadamu, ulio na roho. Ika ilazimu udjambie amba he, introngo ini tsi bure. Ini tsi bure, tsilapva ta isuku ya 7. Tsilapva ta isuku ya 7. Mwezi Mungu ananyesa. Mana ile de Mwezi Mungu dahanyesa. Mwezi Mungu dahanyesa amba waye weke de alo intouchable. Be kwaelewa. Kwaelewa wala kuna uyelewa. Vavo zo ntsao nuhanyese vani trini, nuhambie vani trini. Asumani nisaha nuhambie vani, mana bwa qualité za wantru tsao, wakoro ngwamba ile cinéma, ile série, ile kadha wa kadha. Ye hali wakorongoa. Be Asumani ule katouchewa. Wala Asumani ule kabwambwa. Be ile cinéma tu dafanyao. Wantru wontsi nuwanyese rabzi lifoto lini vani. Nuwanyese lifoto lini vani. Vo nuwarongodze tsena. Haya, wantru wontsi nuwanyese lifoto lini. Namwangalie, namwangalie lifoto lini. Namwangalie. Iyo tsi montage. Iyo tsi montage. Vavo ntsaha nuwambie do wantru walo wakoro ngwamba ile cinéma, ile série, de nakotsaha nuwanyese vani. Tsiani. Kabwasi montage utsoko ontsi vani. Unda Asumani. Inde sura Asumani. Inde shitswa Asumani. Intsi shitswa mtru wangina de arengwa. Namngalie. Musona shitru iyo. Iyo trini, iyo pointe ancien, iyo pointe ile mtru atriya uharwe zinkofu. Yini tsi sembeya, yini tsi sembeya, namngalie fete, lini tsi sembeya. Lilo tsi sembeya, iyo shitru iro trini, iyo pointe ancien ile zitrulwao. Musidele, wa wantru wozitriya harwe zinkofu qualité zini. Wozitriya muhononi wafunyu insoma. Namdzidzise. Pointe américain, merci chef. Wo wanambia iyo pointe américain. Namngalie watukufu. Namngalie watukufu. Yini, ilini tsi sembeya, namngalie hali ya zingidza vavo. Namngalie, lini tsi sembeya, namngalie. Namngalie nazungue foto langina tsena. Nazungue tse foto langina. Pare kamsirongoa amba bala bega sirongoa tu. Nsena nazungue foto langina. Nazungue foto langina mba tsi de lile. Nazungue foto langina. Tsilani. Langina tsilani. Namngalie. Namngalie amba yandrisa kote halini, ija halini, izingi. Namngalie shonda iyo haleli. Namngalie. Namngalie. Namngalia amba kabaki 1 minute. 1 minute na Asumani ufuswa lidzitso. Bukabaki segondi. Namngalie yini segondi. Yini irongolwa amba harumwa ntsa ya sindzano. Yini ntsa ya sindzano. Apvasa pvani mtru airwa alawi pehi Mndzuwani, morde abega Mndzuwani, atsolawa pvani. Apvasa pvani atsolawa pvani. Waye katso abega imongi ya pvani katsomona tsena. Mana tsumdailia wo djana, ile ajua pvolwa mwana kilo wa ntsohole, aelewa amba pvale lazima aregeleo. Zo akana zo pvo djana, alawi pehi namdailia. Na elewa amba lazima apvolwa mwa crédit. Lazima ati apvolwa mwa gunu wa ntsohole. Baanda najua amba ana taabu. Anandza. Leo pvani, tsisina zandza na waye. Nisimtowa tu, nisimrema reje, nimu écraser. Nimwambia amba kutsojua wamona bega pvani. Pvapvo tsumwambia kamwe. Ajue hala djibingao, azunguhe telefoni yangina na katsa amona bega. Awatie angie pvwangina. Be apvasa pvani nsumrema mwana ntrini, mwana djido pvani. Tsumdafo pvo djana, tsielewa amba anandza, ana taabu, aswanilie sirikali mana anandza, lazima apare gunu ya ntsohole ndapve wana wale. Leo pvani asirege adja nimenyele tsena pvani, afikiri amba leo tsatsovolwa gunu ya ntsohole yangina. Mana onikorija, basi wahi djerebu djerebu. Abega utsomkia to au wazungu e telefoni yangina umwangalia abega. Pvapvo ntsutsaha hambie, pvapvo tsuhulishina kamwe. Djerebu djerebu zidi. Haya, narendelee. Be pvana tsadja rimenyele. Musona lole lifoto langina. Namngalie. Wallahi, na billahi, na tallahi la udjeli tsikada Asumani. Nakotubu. Nakotubu. Nakotubu, na ikatsisi ha kweli. Be nakotubu, mana ntsi na akotubu. Wanyawe, Asumani ana mamilitaire yako bavuni hahe, yamzingidzao. Asumani wantru wahe wakorongwa Malin Sembea, na pvale Pointe-Amérique, kana Pointe-Amérique. Ula itia mhononi. Namngalie, pvo Asumani lidzitso kala pasulwa, abaki ntsengwe, namngalie amba Asumani apviri harumwa ntsini ya sindzano. Apviri harumwa ntsini ya sindzano. Yelewa, pvapvo shitru tsori irongwe pvantrini. Namngalie. Amba pvubaki harumwa ntsini ya sindzano. Ne lidzitso ufuswa. Asumani kushindwa djifikiria. Amba ye djeli hale nakodjikaza. Djeli Mwezi Mungu akapvendze. Mana izo ntrongo za Mungu. Yatsoka pvani lidzitso, una dzitso moja, na wanadamu wakohushemeledza, wantru wengi wakahubuwa dzina, wakohwira amba Asumani dzitso moja. Udela dzina lwambo kawirwalo, rakohwira pvanu amba Asumani dzitso moja. Fikiri, uyesheleye, uyelewe, amba ye djeli ukaufuswa lidzitso. Ye djeli ukapvo ubakia dzitso moja lera zini pvani rongo pvani. Usidjona mtru intrini. Watsoka djedje. Watsoka de mfaume dzitso moja. Dzangalie wa mabega nsilagua shustaarabu. Nihwambie ha shustaarabu. Tsisilagua nayi. Be djidzise. Ye ba djeli Pointe-Amérique kaihushuku ya udzitsoni. Lidzitso limoja lipasuha. Ure ushuku. Na wawe ulio amba de wakolapva. Wakolapva amba kapvudja wawe. Mtru atso ufanywa amba kaelewa. Ye djeli. Mana pvanu Mwezi Mungu pvanu hudjerebu. Mwezi Mungu akohanyesa amba wamuhufusa lidzitso. Wawe ufuswa lidzitso baki de limoja. Izo kazanshinda. Be hayama. izi ntrongo wazilagua. Watukufu nampartage, nampartage, nampartage. Watukufu nampartage, nampartage, nampartage. Be mwa direct asaha ajaulawa. Ngorudo bo jana. Nampartage, namlike, namlike, namlike wananya. Namlike. Musirio ulike, musirio partage. Jabo kana upartage mara moja. Partage utie harumwa ezi groupe wanyo wangie waone. Donc, babo ritsaha niesheleze bana mbaje. Wa alaikum salamu mtukufu. Karibu. Wantru wengi wakorongoa mbaje, ile sinema be Asumani takakodza. Leo tsami tsimwanyesa ni photo réel. Wantru warongoa mba ile bandi tu de ikadza bali. Photo tsilani. Namwangalie Asumani bwahana para. Introngo ya pvili. Ishondra yini, mfaume asipvinga kiyama. Ishondra yini mfaume asipvinga kiyama. Namngalie hale ishondra iyo iliyo. Rina muda ngapvi rangu Asumani aremwa? Abe kakamwambia na mana mtowe ziduwa ishondra isife. Abe kakamwambia na mana mtowe duwa ishondra isife. Na ishondra itsohomofa. Tsimwambia nizo. Parce que mana ntsina be kamwambia nizo amba shondra ya Asumani itsohomofa. Même ifu ujube umonika itsofa. Mana ntsini, tsami ntsijo mlagulia ni shizungu. Ntsija harumwa discours ya shifarantsa. Mwangalia be kazo azilagua amba be kakalagua tu. Namlike, nampartage, nisijo lagua shifarantsa kwezi. Nisijo lagua shifarantsa. Nimwenyese namana ntsini Asumani kasubutu akubali alawa endra zihiriwa, na waye lazima endra zihiriwa. Mana buja wantru waja mwambia amba mfaume, farudhi wendo wazihire. Mtukufu, rongoa shefu, rongoa, rongoa, rongoa urenge. Tsijiviwa. Naam. Tsijiviwa nije tu nuone installation. Marhaba mtukufu. Asantu, marhaba. Marhaba mtukufu, marhaba. Mwezi Mungu atso utukuze, inshallah. Haya, tsami ntsija. Tsami abe katsuwasija, shizungu, shifarantsa, nije nimuoneseni, shifarantsa, na wazungu wakiye. Namvulishie watukufu, mvulishie na imana Asumani katsaha alawa, na waye lazima alawe. Abe katsuwajo mrongodzani. Le bras de fer des membres du gouvernement, deux clans se formant au sein du gouvernement d'Azali. Vous savez très bien que Azali est diabétique. Namvulishie, namvulishie zila abe kakomwambia nzo hale kula suku. Abe kasiregia babo. Vous savez très bien que Azali est diabétique. Abe kasiregia babo. Mana etini, vous savez très bien que Azali est diabétique et son agression à la tête n'arrange pas sa situation. Ses apparitions en public ne sont que de la diversion auprès du peuple comorien. Azali Assoumani doit quitter le pays pour aller se faire soigner en Chine. Et cette fois-ci, son absence risque d'être de longue durée. En cas d'une longue absence, et c'est selon l'article 58 de la Constitution de 2018, le ministre premier doit assurer l'intérim. Sinon, c'est le gouverneur de l'île qui assure cet intérim et le scrutin du gouvernement. Assurer la place du gouverneur, Azali veut être son fils au trône pour le remplacer durant son absence, le chef de l'état-major le déconseillé suivant la situation politique de ces derniers mois, mais Azali s'entête. Le ministre de l'Intérieur et certains dinosaures du clan s'opposent farouchement. Ils ne veulent pas voir Fatihou occuper le présidence des Comores. Azali a-t-il cédé ou continué l'entêtement qui conduit à une chute brutale de son pouvoir ? Affaire à suivre. Watukufu, abe ngamwambiani, ha? Amba waye toujours à présent. Wastaarabu yaka lazima warenge zi discours zini, kawasizirenga. Walagua, wa wachifanya wastaarabu. Abega, arendeha mustaarabu, mana umuhimu wazungu waelewe. Na kula mtru aelewe, iwo de muhimu. Be wami tsirongoa rangu hale, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Amba wami tsila Wahabi, niveau yangu izi ya 5e. Ha? Naam, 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 naam. Basi watukufu tsimwambiani, mana itini, tsimwambiani amba ne Asumani il est diabétique, hein? Rakomwambiani pvani hala amba Asumani, yanyesedza amba Asumani il est diabétique itini, namfanye hisabu ishonda ili. Rangu dati itini. Isibali hana ubuha. Na pvapvo rasa. Na pvapvo rasa, zini pia abega zilagua. Abega mwambiani zo zini pia. Iyo de mana. Mwananyangu Ndzuwani Info Monde. Amba abega c'est l'homme fort de tout le temps, wa izimbwana zini. Pvo ribuze rambie ma opposants. Parce que wami lazima nike harumwa kweli, numregeze Abdallah Agwa, na izi ntrongo Abdallah Agwa tsasifanyi. Amba wanyu rende taruwaswile risenda harumwa victoire. Izimbwana rakozuwana risenda harumwa victoire. Pvane Abdallah Agwa mane ntrini, ntrongo morlezini kusiro zirongoa. Be uhima urazida mzimba, ntrongo za mafitsi. Mane ntrini komba riwana taiwaswili pvani. Unde wakati. Zinde zitrongo ya lazimu rizitekeleze. Zinde zitrongo ya lazimu riwane. Ha? Una ntrongo za malambe, mumlishi Azali, muna ntrongo za mafitsi, za wanyu na wanyu. Au, abega pvani waye, aelewa. Aelewa amba mzimba wo tsi mwema, be abega, katsojua hima ade abuza ngi amba mzimba. Nisuwana mbwana na Asumani. Donc bapvo izo ritsaho rienyese trini? Izo ritsaho rienyese nde zipvi? Izo ritsaho rienyese pvanu nde zipvi watukufu? Izo ritsaho rienyese pvanu ndo wasumwambia Azali. Rumwambie Asumani, rumna hansidze, mana zini pia rumwambia zo taruwaswili pvanu. Amba leo Mwezi Mungu ajaanlia uremwa Pointe-Ancien, Pointe-Américain. Wakati ili amba wako mdjerebu Mwezi Mungu, umwambie amba wawe Jabar, na Mwezi Mungu ili amba wewe kede Jabar, wewe kede kabambiha, katsuniha. Mwezi Mungu ahanyesa raipara isuku ya saba. Isuku ya saba irendre hade ajali yaho. Wende uremwa Pointe-Américain, na masembe ya udzonywa na maba. Pvapvo ike ilazimu. Lera wende walala, uwambie wantru wale amba he, na mumlisho mwana uwanrema. Be yini tsi mtsongo Mungu. Tsidjifanya amba mdjabar djelu kana ankili. Watsofikiri amba tsilaguwe ntrongo nte siku ya saba. Mwana mtsa ule haluhule kasalitiwa na Mungu. Yo kiri. Itsodjuwe ikiri. Amba isibabu. Au ikamba nde wantru waho. Nde wamswaliti mwana mtsa ule. Yo itsokiri. Attention. Mana entrini mwana mtsa ula ulawa kapvwapvira itsoko uyontsi. Itsodjuwe ikiri amba ndo walio bavuni haho. Nde wahadisi. Ama mwana mtsa ule ahuke écrasé. Ile wantru wadjuwe umdandra ungiye. Mana mwana mtsa ule djeli siku ila kahu écrasé. Intsika ya kozi ya tu qualité zili. Kula mtru akuwaniya ezira na mnyawe. Wa uwalio, wanyaho. Pvapvo Asumani afu, afu, afu basi. Mwana shinyama afu, afu, afu basi. Pvapvo yabaki nkondro. Kula mtru atsaho atawali. Raya madinosaure, rawa uwangia, kula mtru atsaho atawali. Itsodjuwe ikiri Asumani, na uwo wasuya nde nuhupvao. Amba itsodjuwe ikiri, amba baada wa wendra wa mtrini Mungu, Mwezi Mungu asungusa nde wantru waho wao, nde wendra wampuse umwana ule, ha udjabaru waho, iyo ke itsodjuwe ikiri. Au ikiri amba Mwezi Mungu ndamsababisha, amwambie amba uno enda asumteza hata Mungu, asidjifanya jabari. Naam. Naam. Pvapvo ezo ritsaho ruhambie ezo nde upvi na huyesheleziza. Risuyesheleziza namna ini. Ha? Fikiri ankili yaho. Dzambi amba haluhu, Sambi wamrenga wamtria pvapvo, Sambi atsorenga Pointe-Américain itria hureme. La. La. Djidzise yauka amba umrenge Sambi, amba iyo nde adui yaho. Uihentsi pvwahanu. Asumani uka ilazimu walale, udjidzise. Amba umfanya Sambi amba nde adui yaho. Haluhu, Sambi mtru wa urenga Pointe-Américain itriye mhononi, aireme pvani ga. Djidzise. Djidzise. Djidzise amba Salami, mtru wa urenga Pointe-Ancien, aitriye mhononi pvani, aireme pvani. Djidzise rena. Unu wasuya ndapveka hambiyao pvani, leo pvani, tsaharwa wasuya. Mana urenga amba Sambi wo nde numéro 1. Yo nde adui yaho. Na Wandzuwani. Pvapvo sidzidzisa. I Pointe-Américain yini. Wono ihasara ya hupara. Djidzise. Na pvani Mwezi Mungu ahulishi. Itsukamba Mwezi Mungu ahulishi. Ahangaliye tsena. Mwezi Mungu ahureme umontsi. Mauri trango. Isiku ile kwadela, kwatubu. Itsodjuwa amba Mwezi Mungu adja udjerebu tsena. Mwezi Mungu aona amba mwana Mtsaule, mana kayaka ndziro, potentiel uhushukia harumwa lidzitso, djidzisa amba leo ini pvanu, la udjeluka na dzitso moja. Usona djedje. Usona djedje. Wanadamu watso utsesheya, pvo ntsungi yawo. Wasalia watso ema amba wasuusifu, na pvale wasuutsesheya. Amba Asumani Tsuwana afobolwa lidzitso. Tawaho wale. Tawaho wale. Ne watso utsesheya amba Asumani Tsuwana, wanyawo kamtrizi j'aime wanyawe. Kampartage. Hey, wanyu musentini wanyu wa Komori. Muziya zi. Muziya zi, tuya commenter, mutriye zi j'aime, mupartage, Facebook wadjibiwe, Asumani aone direct, kamsifanya. Msumlinda deni. Wanyu msumlinda deni. Namnambiye rena, msumlinda deni adja mwambiye ndzina bega mwambiya nozo. Kamsina mkomoro wangina tso mwambiya no système ya bega na mwambiya no. Kapvo. Kapvo. Iyo nde mana narumwamba wami nde homme fort de tout le temps. Wezi mbwana zini. Pvapvo nsumwe idhi ya Asumani. Ha utaratibu. Amba dzifikiriye. Amba la udjeli lidzitso likalawa. Wallahi la adhim. Nde wandzani waho. Nde waho wawo wapva izi mabiro wawo wapva piya. Wawo ndo watso zidi hutsesheya. Asumani. Dzidzisa amba djeli uwengwe wa dzitso uka ufoboha. Na pvapvo yadja ta yapara pvanu. Ipointe iyo yatulwa pointe américain, pvapvo yarema pvanu. Djambiya amba kaza kamshina Mwezi Mungu, yo upvatsuha ishuke pvanu. Ha, yo upvatsuha ishuke pvanu yo mafitsi. Mwezi Mungu akohanyesa, amba kaza mshinda, we uhulisha na dzitso dzima. Morde hale wairwa amba Asumani dzitso dzima. Pvo wantru wakohira halilo. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Ratamani leo pvani, wantru kawatsoro mwamba leo abega lihidza. Naam. Naam. Tsa direct. Iyo nde mana, abega ha taratibu pvani, ari ayenyesa uha utaratibu. Na umakinifu nimwenyese Asumani. Amba abega unda hupvendzao. Abega nde mtru ahupvendzao, hupvendzeleo na hairi. Mana zitrongo zini piya tsihwanyesazo. Tsihwanyesazo usino namba wami nde ndrongo nayi. Be wami ndrongo nayi. Djeli ukana hikima, borwa ya wami ndrongo nayi rana walio bavuni haho. Borwa ya wami, rahana walio bavuni haho, wallahi la adhim. Mana trini, wao piya bega wambio mbovu be djeli wakojuwa, watsorenga amba bega wo mwananyawo swafi. Be zitrongo sendra nayi. Wo ndo uhakika na izi kweli. Sabe, sabe ga. Naam. Ete basi. Wa alaikum salam. Ndiye mtukufu. Salama, sheikh. Umwena mwanzangu amedule. Naam. Wewe una sukuka kwa réseaux sociaux, Mohamed Michel. Mohamed Michel. Marhaba, marhaba. Namngalimo wanu basi mkenshiri, sebe banisa direct. Ewa, kovira mnone tu. Naam, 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 marhaba, sheikh. Je strongo basi. Salama. Je suis hajeje tsena. Kabasi la khair. Inshallah. Mungu atsoripva hairi, ka Mungu apvendze. Mungu ambe na kiyama ndjema, inshallah. Ka Mungu apvendze, Mungu aridjaanlie zi hairi. Marhaba. Ahsantum, marhaba. Marhaba mtukufu Ahmed Burhan. Mashallah, marhaba watukufu. Donc, pvanu wami pvuono amba nsuhambia nayi, wami nde nuhambio izi ndjema, djeli wakoelewa, una na ubinadamu amba wakoelewa. Kaya para shikali. Ile Pointe Américaine yaremwa pvale. Yelewa? Djeli ukana hikima watsoelewa namna iyo. Be kwatsoona nde kinyume. Kwatsoona nde kinyume. Wawo walio na wawe pvapvo, wahusaribiao, mreme fulani, muwe fulani. Mwanadamu mwendza ankili na hikima, waipara mtru aja upara mamsimana na mnyawe. Basi hambia aja suusaribia mamreme, au muwe, au mfunge. Wallahi la-adhwim be ule kahupvendze. Wala ule kahupvendzele ya hayiri. Ule kahupvendzele ya hayiri, ula usaribia amba muwe. Muwe, ule kahupvendzele ya hayiri. Mtru ahupvendzele ya hayiri, nde ule ahambia ha amani, ahambia amba he. Fikira amba wahimuwa uwo, kusi harumwa wema. Rangu lemenguni bal ata kiyama. Yelewa? Mtru ahupvendzao ndo wa mabega, nuhunasabiho, nuhambio mbovu, amba intsi kaisi fete, wantru waharumwa taabu, wantru wasifa baharini, wantru wasi wo waharumwa ubinadamu, wami nde nuhupvendzao, nuhupvendzeleo na hayiri, mtru alio amba tsi mjinga. Be mtru wamlisha, wamba posti, amba ngia pvapvo ufanye hazi, angia pvapvo aibao, na urapva, na udhulumu wa Komori, uwo kahupvendze, wala uwo kasutsashilia hayiri, mana wasutsangia meso wende harumwa umoro wa jahannama. Wasutsangia mtsango. Meso wende waremwa moro. Pvapvo uwo tsi nde mtru ahupvendzao. Mtru ahupvendzao nde wami. Na pvenu hana djipvenu wauona amba wami adui yaho. Na pvale wami mkaribu, au wami pvale tsa harumwa kweli nsuuyesheleziza. Wallahi la-adhwim. Mana pvani abega pvwa hwambio kaltezini, pvapvo tasuku abega katsohambia amba ahumia. Pvapvo yelewa, ngalia amba pvapvo amtsi adui. Pvapvo abega tasuku katsoja upara amba, mana tini, déjà nsuhambia mbovu. Uyelewa amba pvapvo wami adui yaho. Be ula ahuwanilio amba sudailia, derrière pvapvo, waenda jo hambia mambe mwansohole. Umbe, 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 taisuku kusina. Pvapvo ndo pvahanu utsoelewao. Amba ule akoja, akofuwari amba umbe, umbe. Pvapvo ndo pvahanu utsoelewa amba ile nde adui yaho. Ha wallahi na billahi na tallah Asumani. Uwo wamtria alio directeur, aparao, aparao, aparao. Amba umtria, wahijo mtowa. Aja baki ta aja djipara amba haharumwa taabu. Kasipara ta yaula. Meso. Wallahi la-adhwimu. Wala kusijua zitwabia za mkomori rasa. Uzisomo, be uzisomo ha udhwalimu. Be kwazisoma ha wema. Kwazisoma zitwabia za mkomori, izo kwazisoma ha wema. Mkomori uwo, wallahi la-adhwim. Leo msaidie, meso msaidie, baada meso msaidie, umsaidie, umsaidie, isiku ile kwapara. Au aja kusina. Wenda jo ukentsiliao. Waya sijo ukentsilia zilindro. Waye nde ushefu. Waye nde ushefu arenga ona ezi micro. Ahukentsilie zilindro. Ahutole ezi aibu zaho pia. Na ezi nasaba zaho pia. Pvapvo abega tsi wa peu. Djerebu rena. Djerebu rena wantru ulo nao pvapvo. Wali, wadhulumu wa Komori, uwatowe pia uwambie amba tsumtowani pia. Wala kusuwapveta mwa pvahanu. Djerebu, msaidie, umtowe, umrenge na mali azidhulumu. Pia umlishe tu. Neka udjuwa amba adhulumu mali, umlishe tu uone. Uone. Ama msaidia sijo ka nde adui yaho. Ya kweli, pvapvo iyo nde adui ya kweli yaho. Be tsi nde abega huyeshelezi zao. Ahambie uzendra unayi. Ahambie ezi taabu ziremao. Aliyo pvanu nde mjinga, wo kakana hikima. Wallahi al-azim. Pvurongolwa amba dje, Mndzuwani arongoa amba dje, kahudji kahuwa. Ula hudjuwa nde ahuwawo. Kahudji kahuwa, kana mwana duka épicerie pvapvo. Wandru wadjo wakope, wakope, udjifanya mamwangu. Udjifanya na roho ndjema. Usu wakopesha, wakopesha ta mwaduka ula hifa. Wallahi al-azim, wasuhufanya mordo montsi pvanu. Wale wakokopa, nde wahufanya omordo montsi pvanu. Na pvala ndela, amba pvo wakana, nde akodja upara umwambia amba na arongoa amba nikopeshe. Pvo wakana. He nisaidie mwakilo wa ntsohole pvapvo. Udjo udjifanya amba wawe roho yaho nde ndjema, wawe nde mwanadamu mwema. Udjitolee roho ha wema, usibwereha, usisikinia. Nde umwiso neka udja ushite. Ushite, nde wantru wale, tsi wantru wa mbali, nde wale wakohukopa. Wakopa mwana duka ta wamaliza, wale nde wadjo husikao. Wallahi al-azim. Wasuhutsuwa izinguo. Naam. Wale wakuwasaidia, wale wahudunga, wale ndo wadjo hutsuwa izinguo. Iyo nde mana ntsaha uniyenyese pvani mwana pavi. Nuhanyesa Sumana amba pvani, wasi ruhambio qualité zinu tsi nde maadui yaho. La, maadui yaho nde walio bavuni haho. Nde walio bavuni haho walao. Wahuremeo masama. Wahambia amba iba izivote. Wahambia ubwahila na mtru abo wahanyo mfunge. Umremengwe. Isuku utswendo wadziswa kiyama wantru waidziswa wasurongoa amba dje. Wasurongoa amba taka wahudji. Kuwadji wala uka wahudji. Wale wantru wako upiha, ibe zivote fanya halini, buza halini. Wairongoa amba Mwezi Mungu arongoa amba mtru ahibe, wahureme na masama. Wantru wao pia. Wallahi al-azim wahidjijwa amba ruwaswilisha ndzari kiyama. Kapvwasina umoja, atswambilwa amba he, namdje. Wanyumwa mdjuwa mwenye unu. Wasurongoa amba kawahudji. Au djangaliye, djangaliye, djeli wakodjo isiya nayi. Asumana amba uisiya nayi. Udzulwa pvapvo upvelehwa lopitali. Wa harumwa lopitali usienshi harumwa lopitali. Na rirongoa amba nde djangaliye nde lopitali ya El Maarouf. Wa pvapvo usienshi. Wodjuwa shitru. Wantru walio na wawe. Wallahi al-azim, wao walio na wao walao. Uwapva uwatajirisha wadhulumu wa Komori. Watsuwaona wadja lopitali, amba wasidjohona. Be pvale wadja pvale, wadja na ntrongo entrini. Wasidjohudjuwa nde zintrongo za ukentsilia. Amba Asumani pvani asitulwa kushu. Asumani pvani asifanywa kadha. Asumani pvani idamu kaisi ntrini ha. Nde wao wantru wale swafi. Pvapvo c'est fini. Uhisa wantru wale zao na wawe pvapvo zihisa. Mana uhisa be. Uhisa ntrambo be. Kawasuhutumentse udjo wapve hazi ya sirikali. Pvapvo uisiya ntrambo. Pvapvo wadjoka maadui yaho. Elewa? Wasidjoka maadui yaho. Pvapvo umwanadamu ahupvendzao, nde ula hambiyao amba he, trongo fulani fahamu. Tsi trongo mordezi na bega hambio mbovu mordezi nusifanyao. Pvanu pvwa mtru atsolawa amba bega kubauha, kufahamu, kusumria Azali, kusifanya kadha. Leo mwanadamu leka djuwa mambo ana iniwa nao. Inika ilazimu riwane wontsi wasi. Riwane wontsi wasi pia. Be leo iplasi ibaki ambani, abega. Abega kubali, adjitowa fidiya, arongowe. Mana etrini, nisidjuwa nde zitambu za gabili. Wallahi al-azim amba karina suku ritsokona sheo harumwa intsi yatru. Mwanadamu morda beka qualité zini. Nake nshiriji pvanu. Be siku ntsa unshike Ndzuwani namone mmangu babangu. Paka nipashe kwasa, au marikabu. Ta mwana, ukamba nipashe avion, nasuma na iziya. Définitif ama Mndzuwani katsojua pashe avion. Naam. Pvapvo ufahari wangu wade hapvi pvapvo? Ufahari wangu wade hapvi wami? Ntsojua wo nlawe pvani. Nipvindre wadjao mwana costume, na mwana cravate, na wana magoshi, nipashe avion wadjau, nishike Ndzuwani pvale wadjau mwana mpapvi. Nidjipara wamba na imoshika pvale, marapviha, de yadja ya Unguoni, na mtrala wa Marseille, adja Ungazidja. Kasina marapviha, asipashe avion, ashikudjenga djau nafasi. Ha? Namnambie rena. Asumana kriye, amba lazima bega, au Mndzuwani, wo lazima amoshuka kama marapviha ya mtsambaliya piya. Harumwa itiriko, au harumwa ishimizi. Pvapvo costume na ipvinde ya hapvi? Costume na ipvinde amba ya trongo itini? Izo de zimbwana niziwana upvani. Na izo tsaziwana mba de pvanu Asumana uwa itere ya avion ya wani. Izo tsiziwana mana nakojua mba tsoyuwa. Iyo nakoziwana mana nakojua mba eza avion piya za Wandzuwani so, Mndzuwani katsokana avion tsena. Mndzuwani katsokana marikabu tsena. Mndzuwani, izo nakoziwana. Na uzo zika. Ne nakozienyesa pvani. Amba he Mndzuwani, kusina ufahari tsena utso uparao. Kusina ufahari utso uparao. Elwa, zitrongo izo piya nakoziwana. Tsaziya ta leo, iyo de imana kwezi watukufu. Nitsaho leo nilagwe ha utartibu kwezi Asumani. Mana wami tu ishonda iyo nayo na pvapvo. Tsidji ndrongo amba tsubwere ha ujeshi. Iqualité ya ntrongo ya hidjiri pvapvo, mana wantru wakono wamba uri mwasembeya. Na ini tsisembeya, ini pweta américain. Wantru waho ndo wadja pvenu wapvase zikweli. Warambiya amba he wanyu. Ile sembeya mwana mtsaule pweta américain, aitiya mhononi. De ya mngiya Asumani pvale. Rahimo shungaliya pvani. Rahimo shungaliya ya mafoto pvani. Kweli, risiona mba ini pweta américain. Na pvapvo Wakomori piya waelewa mba lini sembeya. Na lini tsisembeya. Tsimbini mafoto mayili mwangaliye. Yini pweta américain. Yini pweta américain kweli. Na mngaliye hale liyo. Lo tsisembeya. Sembeya kalikata mtru kalitezo. Wono. Ziandrege pvwangina tsena. Ziandrege pvwangina. Ha. Lo tsisembeya. Lo tsisembeya. Musiona hale ya zinga ya tourner. Ntrasiona swafi hale ya tourner. Sembeya kali tourner qualité zini. Zo ntrambo swafi. Yo pweta américain. Ha? Basi wawe tsi de mtru warongoa mama américain wahupvingiya. Wahupvingiya ntrini. Ile wirwa ntrini ile kauju. Wahupvingiya drone. Kwarongoa mama américain wahupvingiya drone. Ya uni, hapvo ntsu utsokao. Tsiyani ha. Pweta américain. Tsiyani ndo waremwayo. Ini de drone ya ma américain ika hapvi? Drone za ma américain zika hapvi? Ta tsiyo wadjaremwa pweti, shitwiro pweta américain. Ha? Ini pweta américain watukufu. Msona. Msona iyo pweta américain. Na pweta américain shonda iyo, iyo Asumani asipvinga kiyama. Iyo asipvinga kiyama. Na mngaliye rangu isuka kwantru, pvanu de leo, iyo de leo de apulwe bandi, pvanu leo pvasa, de leo, na mngaliye. Na mngaliye. Iyo de leo, rangu isuku ile, iyo de mana ramwambiya na mwamwenye unu, introngo kayelewa, kajua mba waye diabétique. Na waye madzaha mtru muhu, na diabétique apulwa shonda. Rikana mdjema zatru mwananyatru, Mwezi Mungu atsombakeya mandjema, wirwa Puhu Madi. Akana yo shondra babu. Shondra iyo paka aibingi kiyama. Vale tsijua amba hababo wafu. Hababo, Mwezi Mungu nanswamine ka hababo. Basi, uirwa puhuma di mwananyatru. Washibamba omtruni. Ishondra iyo, harwa umwanga. Shondra iyo ilaba ufa. Ilaba ufa. Basi Asumani ono, wawe diabétique. Jabo kana bwa wantru wasielewa amba diabétique wo mtru kanyere. Kamwaelewa ya malala uya Asumani yalawo. Asumani diabétique. Mwono ishondra irangu usuku apulwa yo. Msona shondra irangu usuku apulwa yo. Namngalie. Iyo isibale ho mwoni yahibuza yahibuha. Yahibuza yahibuha. Babo risaru ambia mba je kwezi Asumani. Ndi wasuhambia mba wasti maandui yaho. La. Utsorenda maandui ba wasti maandui yaho. Izo ridaiwo, wasi risudai haki. Risudai haki. Na izo ruhuyeshelezi zawo, ndo wasuhambia amba, vani ntrongo ya lazimu uyelewe, wao walio bavuni haho, wahuzingidza. Wallahi l'adhwim. Ntsoba chef, madzari sijinian. Wantru wao wahuzingidza, yayo nde maandui yaho. 990. Wantru wao wahuzingidza babo ye nde maandui yaho. Be kuna uyelewa ta suku. On verra, tsona kila tritru. Yelewa? Wami ntsanu uyeshelezi ze mwana mpavi. Amba uono makati wala wakwaka président. Wako jipara de havi. Mtru wako mlimisa mhavi. Mtru wako mlimisa ini uri yengao. Buka mdzuwa ndaka omalavuni haho. Mdawa wa maha 15. Shintru wako mliva iriali ngavi? 3000. Iyo 30 euros mwezi. Ndo wako mlivayo. Uja suku mengo na suku, ari mtru wa huibia ntrovi. Mumzungu hata wawe na mshe wahu, muvingi na wantru, wanatsa wa Shimitsudje. Mwahimpara mnyao mumpara na frampe. De akanalo alipuwa kweli, malavuni haho alivinga. Mumduduwa adudulwa vavo ta, sibabu ya ntrini? Frampe. Frampe, waye mwenyewe ajazilagua vani. Amba sibabu ya frampe, Asumani utowa wantru wa mbubuwa. Na waye dako lima harwa lishamba laho. Shintru wako mliva intrini? 3000. Umlizi nguvu. Umhensa harwa shamba laho na mazamba yaho. Wako mliva 3000 mwezi. Vavo apeka sahanyese, mwana mpavi. Makati waka raisi walawa, mshe waho wana nguo wahe akwanunua de havi. Wo président, mtru mshe wa président, akoshika de Bazimini ija iwanunua. Bazimini Ndzuwani. Do bwana akoja inunua na nguo wahe. Iyo de mana taleo alio na wandzani wa Shibazimini. Madamu waho. Yelo. Namkaribu, wa alaikum salam. Wana nguo wako mshe waho akwanunua havi. Wana nguo akwanunua Ndzuwani Bazimini. Makati kaka raisi. Na rongowe mazefu ntso mwangaliani. Tsami nsuja. Tsami nsuja watukufu. Watukufu nsiregeya vavo nsuja. Na munlinde. Nisuja kwezi watukufu. Ilahi anireme, dunia iniviria, twama pia zinilawa, yanitita isiliva. Aisha mai anireme, dunia iniviria, twama pia zinilawa, yanitita isiwa. Dahuvile o ulo ndjema zinibakie. Bauye shidja uzo tsi ndjema kazina mana. Dahuvile o ulo ndjema zinibakie. Bauye shidja uzo tsi ndjema kazina mana. Eni yalala bayi sa yaona ndjema, udiwaza mbi ye zamuhoza. Eni yalala bayi sa yaona ndjema, udiwaza mbi ye zamuhoza. Saibane sidjini hamba kama inga mmono, eroho inemelea, otsuendelea nora. Sakunzu mshiriki ukaye hanidiwaza, bainge hanidiwaza, toka hanitowa dunia. Bahamwe mi tsinosiwa, tonidariza eroho, udjisa kweli wozamba, na dole ongilo raha. Bahamwe mi tsinosiwa, tonidariza eroho, udjisa kweli wozamba, na dole ongilo raha. Odjitamka na sivuzi, uraditisiha. Twamaya irende hala halele, ibo wanama. Odjitamka na sivuzi, uraditisiha. Twamaya irende hala halele, ibo wanama. Badi wopotsola wawo wamona nayi, olo hayati nineona. Badi wopotsola wawo wamona nayi, olo hayati nineona. Saibane sidjini hamba kama inga mmono, eroho inemelea, otsuendelea nora. Sakunzu mshiriki ukaye hanidiwaza, bainge hanidiwaza, toka hanitowa dunia. Voilà, watukufu, wapvo ritsu timizi namna ini kwezi watukufu. Nedo wamumwambiani wananya mahususu wa Ndzuwani. Yaukamba Indzuwani yatru bahati, derishindo para owana wende mbio wafikiri amba lazima wasaidie shisiwa yatru yende mbeli, wasaidie zikomini, wasaidie ya malago. Bahati derishindo para wana morde wao. Donc, watukufu, une fois ripara wana morde wao, na ruwasopele zi dua, ribuze, rimwambie Mwala-tru Mwezi Mungu amba ne arizaidie. Ngudza. Arizaidie. Rike wengi na wengi na wengi, rijue pvontsi ridziparao. Risaidie imiji yatru, risaidie zikomini zatru, risaidie Indzuwani, risaidie masiwa, insha Allahu Taala. Wa baada tsaziya kwezi watukufu. Diwamuka mane nisitekeleza pvanu. Ifikira ya pvili yangu pvapvo nisitekeleza pvanu. Niwenyese mahususu wananyangu, mahususu wa Ndzuwani tsena. Nuwambie ukamba, namvulishe shitwa bega mwambiani woyo, riyelewe ha uzuri. Rasitombe harumwa piège tsena. Rasitombe harumwa piège. Wananya wa Ndzuwani, rina haja ya shitwiro terrain ya mvio harumwa shisiwa Ndzuwani. Rina haja ya terrain ya mvio. Yifanao na terrain ya mvio ya Hahaya na ya Pamandzi. Rina haja iyo. Iyo ntrongo muhimu, wananya wa Ndzuwani. Nibuze nimwambieni wananya wa Ndzuwani, ya ukamba Indzuwani rina utajiri. Karisurongoa iligashi na igazi na zizo. Karisingia vavo. Ishisiwa Ndzuwani ya maji, ya maji ya Ndzuwani tu, yayo shindo ritowa usikini, uvunguhe, rike wanadamu. Yayo nde ya maji. Yaliyo amba maji yayo, watukufu, Mwezi Mungu tu kasurona ha wema. Mana ya maji yaliyo harumwa shisiwa Ndzuwani, yayo shindo rirenda rilawe harumwa ezitaabu riliyo. Risenda rahifa ha wanyawe, na ufa harumwa ezibahari, na ufa partout. Ya maji yaliyo harumwa shisiwa Ndzuwani. Mwambilwa amba Mungu wa sirikali ya radhi, ukamba ne aripve neema, yiro maji. Basi wahiwaswili harumwa imiro wapara amba wantru wasinya ta umajini. Mwambilwa amba Mungu wa sirikali ya radhi itrongo iyo. Ya maji ya lazimu yarifanye rike matajiri. Rahibuwa luzi za maji Ndzuwani, ripara matajiri, wanestale Ndzuwani. Wasirenge ya maji ya mazuri, zidéchets zabaki, uwo mwenge kamwe. Mwenge, iyo kurwa. Iyo kurwa. Iyo kurwa. Ata ya maji yaliyo, riliyo masiwa na masiwa ya maji, utajiri wa maji ulo Ndzuwani. Kausirifai ta Ngazidja, wala Mwali. Wa Mwali narongoa amba wana. Wantru wasinunua maji Dubai, na partout, na mwendze momo. Dubai kawasi maji. Kawasina maji. Ndo pvahanu wasirenda rahinunua maji Dubai. Maji yani? Maji yani? Maji yade hapi? Tsikana bouteille ya maji pvanu. Maji. Maji. Emirati Dubai, wao kawasina maji, wao désert. Comment ça se fait amba wasi, risi, ziconteneurs risirenga maji? Mwambilwa amba introngo iyo Mwezi Mungu, isumdjibiya Mungu. Baanda ripva utajiri morde uwo. Ikamba maji mbiyo yashuka ta baharini. Baharini. Ya maji yatsoparwa mana. Wantru wahirenga wahimenya na maji na uyatra na madzi. Wantru wahira wahinya na harumwa imiro ya maji. Wo utajiri. Vavo karatriye igazi, karatriye idhahabu rilo na Indzuwani, karatriya izi diamant, karatriya igazwali, karatriya zizo. Raitriya gashi vavo ritsanganisa piya. Déjà rina utajiri. Vavo nakotsaha nienyese wana wa Ndzuwani. Niwambie wana wa Ndzuwani, amba ya mafikira yatru piya, de inamna kwezi ha ukweli, ritsoshindwa rifanye ta Indzuwani ile oharumwa taabu. Ta Wandzuwani risike ridjipare namna ini. Rahenda rahifa mabaharini na ufa ha wanyawe, na wambilwa zindziro piya. Izo de fikira lazimu rizifikiri. Rizitwalie, rizilole, rione amba rina utajiri pvanu. Wakentsi. Afa utajiri unu djapvukana, ya maji ya Ndzuwani tu yako udzwa tu de Ngazidja. Na wo utajiri ka, Bushini momo pvwa désert piya, zi Afrique momo zina désert. Comment ta ma Africains, désert momo no warilidze maji. Rielewe amba umwanadamu Mwezi Mungu ahupva, kwaelewa, kwajua amba Mungu ahupva, wahimidia na ushukuria, na urengeledza sho Mungu ahupva, basi Mwezi Mungu asirege enda hukumu na kiyama. Enda hukumu na kiyama. Izo de ntsao nizienyese wananya Ndzuwani pvanu. Nedo wamumwambia namba ne Kula heli. Mana wananyatru walio Ngazidja wawaniao mbio, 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 yezi ini waiwaniao. Asumani kasapuliha pvani, yezi ina sijiliana mana. Ndepvo nga ahipara kasirengeledza. Ndepvo ahipara kasirengeledza mana kaji, inamna ya utuma, waye kaiji. Kajama mana ya mtru utuma, hayi. Mtru andrisa harumwa R4 au urumwa, harumwa R4 ta uja uwaswili wa makamiyo. Mtru waswili harumwa udza tamati za bwata ushirungu. Wo nde wantru wajuo mana, watsoshinda walele ntsi. Nde wantru wa warumwa ma mtru subiri, mtru tambiha. Rambilwa mba je, Mndzuwani, tumuni mwizi wa roho. Nde mwizi wa roho ule, kula Mndzuwani, kweli lazima ambilwa tumuni mwizi wa roho. Izo kweli. Nde waye djambia, amba tsitsimbisho leo meso bada meso, lazima nidjipare na waswili o plateau. Nsuudza shirungu, burweti, tsipvingi shirungu nsiudza, be, uwo Mndzuwani wa kweli, Mndzuwani wa namna iyo. Be shirungu yini, lazima meso nikomande conteneur za shirungu. Pvapvo iparti iyo, pvapvo kwezi wananya wa Ndzuwani. Iyo rishindi wa masiwa wabaki. Riwashindwa Ngadja na wa Mwali. Maore karisi kawapvo pvapvo. Karisi ungia pvapvo, karisi watiao, kawasi na wasi. Ya maesha yao mbali na wasi. Iparti iyo pvapvo, vision iyo, raha haku ya wasuka mba ya masiwa riyahedze dju, raha na wananya wa Ngazidja. Izo nde siku lilabika mwambia nozo, mana ridzweya, ritambihe, pvo ridje ripare. Watukufu kamtia izi j'aime, pvani pvwa World Cup ta Mndzuwani pvani. Tsanu abega harumwa mana rikutuwede mtsotio izi j'aime ne. He. Namnambie rena. Mtsamrongoa mba abega harumwa mana renge, na rivundzangana, vundzangana. Nde mtsotio na zi j'aime. Abega sumwambia ni itsorto harumwa Istanbul zini hakweli. Kamushina mwatie zi j'aime. Kamushina mwa partage. Mana abega sumwambia nzi kweli. Pvapvo izo ntsaho nimwambieni pvani. Wasi raha haku ya masiwa ukamba mwana Mndzuwani atawale, haku vision yahe ya mbali, uona masiwa yadjo ende mbeli, au Indzuwani yende mbeli. Raha haku. Wamna mwambiani. Mana ulela ntsi iyo tsi msomo. Iyo tsi bac plus. Ulela ntsi iyo tsi msomo. Iyo subirifu. Kapvusa shuwa mtru alelao ntsi, arenga ntsi, kasina subira. Asumani kaparo ka bahe na mmahe kawaparo mfanyia ta épicerie. Djela kana épicerie atsodjuwa hale ntsi ilelewao. Be waya sielo amba pvwahingia miliari banki, mtru ende renga mtru ajali, utsampua tsampua na wantru wao. Pvapvo kasidjuwa. Ntsi, iyo isaha mtru alio na subira. Adjuwa amba lazima hale wanyo wafa unandza, lazima rife nandza wontsi ne rivuke, ripvone, lazima ritsimbesho wontsi, ne meso rike wanadamu. Iyo nde namna ya ulela ntsi. Pvapvo wasi wa Ndzuwani raha haku ya ushinda risaidie shisiwa ya Ndzuwani, rike na terrain ya mvio. Rike na izitrongo pia Ndzuwani. Risaidie ya madje ya parwa na mana. Ripare zendza mana, ritowe Ndzuwani harumwa taabu. Raha haku. Tsi nde Azali kaji. Hale mtru audza ukilo ya shirungu au shirungu moja ununua, uja udzu mabawa, uka mwanadamu. Tsi nde waye nde atsoshinda apvele ntsi yo mbeli. Mtru alo harumwa izi, ayenshi harumwa taabu adjuwao, amba mtru tambiha, aheya ta aka mwanadamu. Mtru atsoshinda walele ntsi iyo, nde mtru adjuwa amba ne pvofanywa shitru amba prix d'achat, prix de revient, prix de vente, prix de revient, frais, bénéfice. Uwo nde mtru atsoshinda apvelehe ntsi iyo pvwa hanu mwana mpapvi. Sinzia tu. Uwo nde mtru atsoshinda apvelehe ntsi iyo mwana mbeli mpapvi. Nde mtru elo amba mtru angulidza pitisu na pitisu, Tazi ja goroso. Wo de mtru atsushinda alele ntsi iyo. Wo de mtru atsodjuwa uhale mtru alelao ntsi. Izo de zikweli wananya watukufu. Izo de zikweli. Vavo Abega asambia wantru, amba ne, wallahi l'adhwim namsome rabuzi. Izi fikira za Wakomori ne izi twabia za Komori. De mtsoshinda ubeta djelo wanyu mlo mabachelier, mlo Farantsa. Namvulishe zina Bega mwambia nuzo. Ne eka kamwasoma itarehi ya Wakomori, mwadjuwe izi twabia za Wakomori, mwadjuwe uhakika wa Komori. Kamshindi mwadja Komori mwafanya ata itsoko yontsi. Djapvo kana mwakokana doctorat. Parce que Komori, mtru atsopvinga omwana pake wahala wa Farantsa, asidja Komori, wahimtolea ola duani bure, vavo wawe de Mwezi Mungu wahe. Na iyo tsi de namna. Na wao wahila wa Farantsa kusidjuwa madhihabi yayo, source za dhihabi la kentsi Komori. Lazima ulisome rabuzi pia. Usome tarehi, udjuwe wanadamu hali ya waenshio, udjuwe izi fikira za wanadamu. Naam. Naam. Iyo de mana nimwambiani wo kwezi wananya. Mahususu mlio Farantsani. Mrongoa amba lazima diaspora de mtsoshinda uridjera renge Komori rende ne mbeli. Namsome rabuzi tarehi ya Komori. Namdjuwe zi twabia za Wakomori. Twabia za Wakomori. Amba tsi de hali ilo tara mwenshi hawanyatru, tsi de hali ya maesha yakao. Risawa mwendra Komori ununua mwana gari. Komori sawa na sirikali ya Komori na Wakomori dhihabi lidja la bovu dzima. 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 Namvulishe zo nimwambiani wo kwezi. Yintsi yingia harumwa martaba yaliyo, amba ya martaba yangia ontsi dju. Yayo kula mtru lazima enshi ha udhuluma. Datso enshiwo. Lazima introngo zo pia mtru atsodjo tawalao, adjuwe zi twabia za Wakomori zo pia. Introngo ya handra ya lazimu, mtru awambiyeyo wahitawala. Izitrongo za handra mengoni mwa izitrongo ya lazimu ya handra. Wami kamwena hi djeli Mungu akonimba yezi. Nakongia rabuzi de harumwa ezi biro za Ngazidja pia za sirikali za Ngazidja. Kula canapé iliyo vavo nakwetu omwendze. Nakwetu omwendze canapé. Kapvwasi mtru napvinge imimba ya shetwani. Be lazima akentsi ye shirika litezini. Shirika litezini. Iyo de ya malezi yaliyo hawanyawe. Kapvwasi za ukamba wakentsi ye canapé udjibu we morusidza. Neka usitsaha udzendra haho, wadzi. Zicanapé ziliyo mabiro, pvwahanu pvwa handra. Djeli Mwezi Mungu akondjaliya tsitawala, tsika raisi. Kapvwako baki canapé harumwa biro ya sirikali. Ziri qualité zini. Ziri qualité zini. Canapé zo msisifanye ntrini? Ha? Canapé zo msisifanye ntrini? Na canapé yo sawa na shitandra. Wihentsi harumwa biro. Bwa, pvungia mtru mama wa mnya wangia pvapvo, haya, muvuru mlango ubala. Na wahibalwa pvapvo, wantru wabilo mwendze pia uria. Directeur ha pvapvo, ministre ha mwono hoho na fulani wa sadisi, na secrétaire wahe. Izo kazipvo. Shiri qualité zini. Canapé wo aswandrisi ya kamwe wo de shetwani. Yo sawa na shitandra. No, biro ya sirikali pvulu yo shitandra yabaki de ntrini? Ha? Ungie mbale mlango talera mbili yabaki ntrini? Mtru mshe na mtru mme. Wala kapvwasi droit ungia mtru ho. Nyumba iyo ya baho ya mmaho. Interdit. Interdit. Kapvwasi droit ya uka canapé harumwa biro ya sirikali. Na pvwahanu pvwahandra de Ngazidja. Mana ho pia mabiro yaliyo ho canapé. Yelewa? Naam mtukufu, izo kweli. Cravate izo pia lazimu mtru awatsuwezo. Lazima mtru atsiyamba kapvu hata ministre mkomoro, directeur, ya lazima apinde ta costume, koti. Kapvu. Kapvu. Interdit. Yelewa? Kapvwasi, bwana mtru atsorongoa amba Fabregas rongoa itini. Aha. Kapvwasi. Lazima intsi ireglehe. Convenable, ike calmement. Yelewa? Lazima ntsi ireglehe. Be wananya, na ikatsi de namna iyo. Lo djendo. Lo djendo na intsi ina utajiri. Wala tsi utajiri mshashi. Na wasi rade wapvungufu wa wanyawe. Rade wapvungufu wa wanyawe. Pvapvo, ntsaha niwambie wananyangu wa Ndzuwani qualité zini. Amba maana Azali na wanyahe, wanyahe wangadja wadiwa amba de fikira zao zilo de za Azali, kawastahi la clé yile ya ubuwa Beit Salama ya para Mndzuwani. Maana wasijue imana. Wasijue imana. Izo de zikweli. Wasijue imana. Iyo de mana namwambiani kwezi. Nibuzo nimwambieni pvanu. Amba izijitihadi za Asumani pia, asizungwa de namna atsofanyao. Hala ridhulumu 2021, waye de adjatria shanri amba lazima 2029 alawe. Pvungiye mwana Mndzuwani. Na iyo tuka isi shitswani hahe. Pvapvo wasi wa Ndzuwani, lazima entrongo iyo ingiye harumwa eshitswa yatru wajau. Amba wasi ne lazima ritawale. Lazima ritawale. Lazima ritawale. Naam. Asumani asiyelewa amba derrière asambia wantru warumwa mamfarantsa de adui watru. Be karipvitsi mwaha. Kapvitsa wananyahe na famiyi zahe wapara 100 au 200, awapvitsa ambassade ya Farantsa wenda Farantsa. Na Mndzuwani ntrongo yo kasipara, kasina suko iparao. Asumani asijua ne mana ntrongo yo iparao itini, de pvwalo na izila clé za Beit Salama. Ha? Namrambiye mwelewe. Au nimwambiyeni mwelewe. Mana muona wamba Asumani mbio zahe pia. Pvo alo na ila clé ya Beit Salama. De ajua we zinzia. Amba pvwahidja shitru zirwa utini, jitihadi yahe. Pvwahidja tini, pvwahidja shitru zirwao. Amba isirikali isipva wanazioni wala umwendzo wende wasome. Bursu. Yo ankili ya Asumani pia, lazima izi bursu za Europa, za ungia Europa, na Ameriki, lazima awapve de wadjema zahe, na wana wananyahe, na wao pia. Nekana bursu ndzima itwao. Iyo lazima Mndzuwani atso iparao, endre de Bushini. Endre de Bushini au endre Rwanda. Kasipare ta ndzia apvira amba asizunguha Farantsa. Neka Asumani anatse ndzia yangina pvapvo, aono amba kasina zi bursu za Europa, pvapvo lazima awapve wadjema zahe mpambilioni karibu na Farantsa. Amba wahilawa pvanu watante wangie Farantsa. Na pvapvo wadjo rambia amba dje, Asumtu Abdallah Agwana Nono, wadjo warambia amba adui wa Ikomori deni, de Mfarantsa. Attention, ba abega somo nyengi. Abega somo nyengi, je suis l'homme fort de tout le temps. Ya mbwana zini. Ok, ok, bwa mwananyangu tswaja, karitsa ubabufu be zitrendwa, wami zitrendwa nsifanya, hapvi, na bunduki de hapvi. Nsidai, wami nsidai, nwani, ukiye wananyangu, zitrendwa tsina hapvi wami, wami tsina zitrendwa hapvi. Ha, zitrendwa mndru akotsaha zitrendwa, de ola atie pointe américain, amrema yo Asumani pvani. Ta tsiyani alama, tsiyani asibi nga kiyama. Ibalne kwenta Amerika ndo haraka de. Mdzise da Sumani, mana abolwa tantini, abolwa wana shivwirivwiri wena uhawani, na Maamerike wambao. Amba amo regarde. Drone. Abolwa drone na drone kashina za mzia ipweta Amerike ireme. Ireme, ireme wahanu yakorema. Ha, tsiyani. Ha. Pwenta Amerike kayarema. Bwahanu yakotsaha ireme. Ha, tsiyo. Tsiyo ireme keya, na leo rulo mtsuwa, rupvo ibandi, rumwanyiseni. Rumpvo ibandi. Ireme wa. Wona mba yo pwenta Amerike mbe lo tsembeya, ireme, ubwahanu yakotsaha ireme. Drone kashinda ziye pwenta Amerike. Aha. Ingia. Naam. Donc wananya shituru mwambia no de ibi. Wami nsija bani nimwambiyeni wananya, amba bale toujours ankili zatru, lazima zirambia mana eka ko lurisa hatere ya mvio. Yadunga izi ndzia za sharia, lazima ripare yezini. Ripare. Mana ntsi Azali kasa yezini ya Ndzuani. Kasa Mndzuani kana tere ya mvio. Kasa Mndzuani nwa mvio. Kasa Mndzuani ka mwanadamu akata na marikabu. Lazima Mndzuani afe harwa makwasa kwasa. Majapawa ya kwasa kwasa. Mndzuani lazima moshika Ndzuani. Kasidjipare mfahari. Lazima adjone de mbungufu wa nyawe. Nede we udjipara mbane. Ishundwa ipashi yo marikabu na videti. Kasina ordre yo pashi ya mvio ala Maore o Farantsa ange Ndzuani. Ewa. Babo jeje watukufu. Lazima izila clé zini risipare, abega sipare. Abega sipare, bwaika bourse 100 za Europa, lazima Wandzuwani wapare 30 zao 40. Wangadja pare 30 zao 40, Wamwali wapare zi 20 zao. Babo de Europa. Asumani asirenga pia, asirenga pia, awabi wa djema zahe, enda arenge ta wabushi, walio na mpesa nyengi, aja awabi nationalité za shikomori. Awabe zi bourse zile, wazinunua ha mpesa tsi shashi, wala wawende Farantsa na Europa na Ameriki. Hey, Wakomori, wasubolwa bourse zila wao za shi Europa. Belgique, Allemagne, momo pia, Russie, Ameriki, États-Unis, zo utolwa. Mo parona bolwa mwana Mndzuwani umoja. Au mwana Mwali, au mwana wa Shimalavuni ya Ngazidja. Mo paro zona zitrongozo. Iyo de imana Asumani kasa hatowa izila clé, na izi canapé zilio harwa izi biro. Zo ne sifanya hazi. Kasa hatowa izila clé za Beit Salama. Za para suku mwana Mndzuwani. Iyo de imana. Babo kwezi watukufu. Izi ankili zatru lazima rizambie namna iyo. Amba na ikari saro no waja wana Ndzuwani wendo wasome Farantsa, wasome Europa, wasome États-Unis. Tsi do mwana wa Asumani weke. De endre États-Unis rije rambilwa amba leo aritawalia. Lazima ruone wana watru wajau. Ruone wajuhu watru wajau. C'est ça. Ha? Ha? Abega tayi ambassade ya Farantsa. Asumani na Abdallah Gwana nono warongoa amba iwo de adui watru. Ntsojua ike mezi miraru. Nibe mezi miraru ngadja, mezi miraru ishike Ndzuwani. Ije ibahidze waja udwa Ndzuwani. Ha? Mezi miraru ike Mwali. Mana ntsi nkaitsojua kiri halo. Be artole ta mwana consulat. Raka na Ndzuwani na mtowe. Ama Mndzuwani ka lazimu atilwa visa pashia. Aja rambie to amba wa Ndzuwani ya maesha yalio na mbaki Ndzuwani bani mufe. Be maesha yalio Maore hoho ya sawa na yalio Ndzuwani. Namrambie rena. Sabu kasubutu arongoa amba maesha yalio Marseille sawa na yalio Mitsudje. Wa Mitsudje pia wabeleha Marseille. Au namrongoe rena amba beka sirongoa nayi. Ha? Iyo de mana kwezi wananya watukufu. Risizia babu. Iyo de mana kwezi watukufu numwambiano amba ne Insha Allahu Taala, risumtumeni Mwezi Mungu. Mungu nde mwenye ushindzi. Karakana tama mba Asumani atsoremwa pweta Amerika ene aremwayo. Kabwa katatama mba wa mtru atswenda utampa hetu. Mwezi Mungu nde mshindzi. Asumani Abega suhambia pvanu. Hewe. Hewe, djabo kana siku ndzima ibakia mtru na ufa, mtru ustahafirudza, mtru utsaha mswamaha, mtru ajua. Hewe Asumani, kulishi, waona mba Samba staambiha, waona mba Salama staambiha, waona mba ma prisonniers politiques wafunga pvapvo staambiha, walisha ukaidi. Walisha ukaidi beyo makosa madziro ndo uhima wahiyangedza, na udjangedzeayo, na wangedze ifamiyi yaho, rancune. Kulishi ya malambe, Asumani, watowa wantru wawafunga, walisha usambilwa mba muwe ule, mayakamba usumua, lisha madhihabi yayo, waregea pvo Mungu dju. Asumani kulishi. Asumani kulishi ya mafikira ya Msaidie, na Bolero, na Belu, na Dhulkamali, na Mustadrani, wasidjawe usaribia mba muwe ule, mlishe ule, mfunge ule, mlishe ule, mdhulumu ule, ule narumrenge dja nyandrenga, ule narumfanye kadha, ule narumtowe mudji. Kulisha Asumani. Waregea, wajua mantru wahambio ndjema nde wasi. Na wasi ratsopvendze ntsi yatru ikafete. Na djeli yako kafete Abega katsipara tahanyo adjalagua pvani. Na mngalie wana wa Maurice. Ndenda adjiparo harwa rezo amba asapiza na Maurice yo indépendant. Asapiza mfaume alo pvapvo. Awasirongoa mbovu. Ndenda adjiparao. Mana Maurice yafete. Maurice yafete. Kapvwasi mwana wa shi Maurice adjipara urezo mordo wasi. Mana ridjiparo pvande zitaabu. Au namnambia mabwa mwana wa shi Maurice adjipara uqualité zini. Na wo ma indépendant. Wantru wadjipara uqualité zini tsi nde wasi wa Komori wengine hatru. Pvona uwabusha. Ha, wasi nde wantru yarendani. Wasi rarendani. Wasi nde rilo ntsini hawanyawe. Ndenda una umwana wa Seychelles. Ndende aparona ta mwana wasi na pvapvo Seychelles, au Maurice ne Océan Indien, wawana yamba wasa mbio mbio watawende La Réunion, au wangie Maore, haraka. Namnambie rena. Haumalidza mwananyangizi, Abega kasina ta échec. Wallahi l'adhim. Abega kasina échec. Okia, Abega suhaidhia. Ahambie amba usilinde tarapara 2028 au 27, pvo wadja wahima ona ukutuzi. Be pvapvo wawedo djomba u Azali nguvu. Arenge pvapvo ende ta 2040. Raipara 2026, 27, konipare rwanie ripare yezi. Rijue rirengeledze Ndzuwani. Weirwa ngizi lada. Pvapvo ngizi, Abega swambia namna ini. Tsi mudji ngizi lada pvwahana kao. Wei maondo yahe pvani pia arisama mtru wa mudji, mtru wa mudji, mtru wa mudji. Na wei maondo yahe pvani pia, atolwa mudji ne maesha yahe yafete. Asifanye sécurité yahe, alipvwa i 1300 yahe mwezi, na ishitwa kolipvwa yo Ndzuwani, kayakopara ta 100 euros, ngizi lada, adja na heni. Kurongoa amba neka samba utowa mudji tsa udjo sipara usomesa nga uwana, malekoli. Wahimidia Mungu amba usilipvwa 1300 kwatso ulipvwa i Ndzuwani suku. Lisha malambe, lisha mtru kasina, alona taabu arongoe halilo. Be tsi ndo wawe ngizi lada. Lisha malambe yaho yayo. Udja idhie roho yaho. Urongoa amba Mwezi Mungu ahubalia ndzia, ahubulia ndzia yangina. Maesha yaho yafete. Waruwanilie nde ya wanyawo yake fete, wanyawo wabaki, kayasi fete. Ulishe. Elewa. Pvapvo ami nsuhambia qualité zizo, udja wapvihwa, amba udje na ukutuzi, kodjo nipare, rike pvwadzima ruwanie, ripare zila clés za Beit Salam. Djapvo kana Bega katsokana waminifu, wa ulala, Lukumana hikana roho, na amba nalale Mitsudje. Au nalale Beit Salam ya Ngazidja. Be pvapvo ritsowaha na Beit Salam yangina Ndzuwani. Ruwahe na Beit Salam yangina Mwali. Neka tsisumwamini Lukumani na Fatihu. Aha. Mana wasielwa amba tsitsoamini. Dakika moja. Lazima niwatie magunini. Au lazima nikene yangu Beit Salam Ndzuwani. Mana ye hatwari iliyo. Wallahi al-adhim, ye hatwari rilo nayo, Shikomori, ta mwidzi. Mwidzi waikana msaada mwengi. Mwidzi waikana wantru wengi wamwaniliyao. Mwidzi, na ba wajwamba unu mwidzi kweli. Iyo nde hatwari iliyo harumwa masiwa yatru. Mntru inosa, weka harumwa taabu. Mwidzi ndaparo wantru wamwaniliya nkondo harumwa masiwa yatru. Vavo risiziya vavo kwezi watukufu. Risiziya vavo. Rende na mzunguhe. Na mzunguhe ardhi. Asirambiya amba je Hawara, na mvulishe djimbo lilo. C'est très bon. Hawara, il est paré rike makini, rike tranquille watukufu. Ridja idhiye ziroho zatru. Vavo na mvulishe ardhi Mitsudje. Hawara. Ramvulishe ardhi Hawara, ardhi arongoa Hawara. Mwananya Nadia Lamis. Na ika Sambi, musuona qualité amba Sambi fini, Abega swambi amba Sambi tsi fini. Mana wami Abega tsababu. Izi fikira zangu sidungana na zahe. Lazima nimrenge wa Mabega na hitawala, lazima nimrenge Sambi, même si asipinga pondwa. Ananyese zindzia za ungia Qatar, na Momo. Na Momo pia, izindzia zo eda zijuao. Ananyese zo, jerlele ntsi, rimidze lihedze ligashi, rihedze izindrongo njema, njema, njema zo. Vavo Sambi rasaha vavo, ushangi. Mwezi Mungu na muhentsi namu. Elewa? Mana tahifa, nezi fikira zahe za vavo. Teuzo. Elewa? Azali, de ahifa afu, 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 basi. Zifikira zahe kazina ubaki Komori. Kapta mntru atsobaki onazo. Wantru watsobaki onazo, labda ndo wantru wa pewu. Elewa? Haya, narende. Hawara ngawi na matata, moto wendji ajalini, wele visa mkabaya wa chozi. Omenya ndola zafanyiwa, na zakahandza zifanyiwa, mwiso zeidja wakati ngozi djao. Hare shahara mudjiba, shitso sha mndru kana ladha, subuhana unu tsi ushetwani. Tsinga ili bo bandani, hana uka mahurani, ushinda nako zinda wene zendri, sabwe zendrako. Utsodwa mbanga mwandza nao, yenge izo kweli. Ndjoka ya msibenu wasabo mnongono. Izo sinyali zahe mapwara, itikairi. Mwebenu wa mwabwa shimeji, yapata harota. Ashira eno. Watukufu wa adhani, vavo risizia vavo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.